Hey everyone, welcome back to Twinges 英会話。皆さんこんにちは、Twinges 英会話です。Welcome back。今日のワンポイントレッスンは10 ways to say not smart。賢くないの言い方、その10個の言い方、結構スラングイングリッシュ、これはね、意味は全部はちょっとなんていう失礼けど多分頭悪いっていう人だね。まあ簡単で You are not smart、 お前ちょっと頭悪いだね。でもそれ以外、その10個のまあ、イディオム、熟語ではないけど、でも全部が、意味が一緒。not smart。そう、今日10個でやりましょう。He doesn't have both oars in the water. He has the IQ of a table leg. He's as dumb as a doorknob. He's not the sharpest knife in the kitchen. He's not playing with a full deck. He's one brick short of a load. The elevator doesn't go to the top floor. He's a few fries short of a Happy Meal. He's not the sharpest pencil in the box. The lights are on, but nobody's home. はい、皆さん大丈夫。ちょっと難しいだね。それは。まあ、簡単は、He's not、もう he だけじゃなくて、He's not smart。すごい簡単って言うけど、まあ何でも耳のためにで教えるだから使う使わないそれ別の話でもし会話の中で誰がそういう英語で出て全然何言ってるの分かんない困るだからリストのためにね今日ちょっと細かい説明しないで皆さんただ全部意味が一緒not smart 頭悪い以外ちょっと難しい英語けど意味は全部100%一緒だから何でも使っても、多分、ネイティブスピーカーはわかると思うよ。それで、なんか質問あれば、提案あれば、みんな下コメントお願いします。で、皆さんいつも見る本当にありがとう。Thank you for watching and see you in the next one. Bye bye.